de Preparatoria 15 para Radio Cocone en su programa Sonidos de la 15. ¡Comenzamos! Hola, espero se encuentren bien. Yo soy Jimena Hernández y me encuentro con mi compañera Carissa Gutiérrez. Hola, ¿qué tal? Estoy muy feliz de estar aquí en nuestro nuevo ciclo 2023A y este nuevo programa. Y les damos la bienvenida a Sonidos de la 15 desde Radio Cocone. El día de hoy hablaremos sobre la autoestima. ¿Quieres saber por qué te desmotivas con facilidad? ¿Te cuesta tomar decisiones o crees que no hay nada bueno en ti? Pues hoy hablaremos de eso y otras consecuencias de una baja autoestima y cómo mejorarla, ya que una buena autoestima es algo muy íntimo e importante porque nos ayuda a sentirnos mejor con nosotros mismos y a actuar con mayor motivación. El día de hoy estamos aquí, tenemos a tres invitados muy especiales. Con nosotros está la maestra que también es psicóloga y terapeuta familiar, la maestra Dolores Itali Covarrubias Flores. Hola, muchas gracias por la invitación. Y nos acompañan otros dos compañeros, Alejandra Mora y Florencia Peña. Hola, buenos días. Hola, mucho gusto. Ok, vamos a empezar con este tema que es muy esencial, muy importante, de hablar de la autoestima y más en esta etapa de la preparatoria. Entonces, ¿nos podría contar un poco, maestra, qué es o por qué es tan importante la autoestima? La autoestima es un concepto relativamente nuevo y es definido como el proceso que nosotros tenemos de aprecio y valoración de nosotros mismos. Esta valoración o aprecio se nutre o se alimenta de factores internos y factores externos. De cuando nosotros somos pequeños y pequeñas, los factores externos siempre son las voces de las personas con las que convivimos, esencialmente nuestros padres. Cómo nos ayudan ellos a construir nuestro autoconcepto, qué veo de mí, qué pienso de mí, cómo voy construyendo la idea de para qué soy bueno, qué es lo que me gusta y si lo que estoy viendo en el espejo me hace sentir cómodo o no. También vienen luego factores internos, cómo yo me voy regulando o autorregulando, mejor dicho, con respecto a todas esas voces que hay alrededor y cómo eso va alimentando la idea que tengo de mí. Y justo con eso que habla de desde pequeños, cómo afecta en bueno y en malo en el crecimiento, en el desarrollo y a una persona. Es que mira, más allá de si fue bueno o fue malo, es también cómo vamos desarrollando esta sensación de confianza. Puedo confiar en los otros al momento de ejecutar una tarea y lo que luego va a hacer que vaya confiando en mí, que haya una retroalimentación positiva en tanto yo voy realizando actividades, voy haciendo cosas que me gustan y el entorno me vaya favoreciendo o me vaya diciendo, sabes que sí tienes talento, síguele, no importa si no lo consigues a la primera, sigue trabajando hasta obtener un resultado. Ese tipo de situaciones cuando somos pequeños van forjando la autoconfianza, mi autoconcepto y por ende toda esta valoración personal a la que llamamos autoestima. Entonces, ¿nos está diciendo que ayuda mucho a reconocer nuestros logros para la autoestima? Sí, siempre es muy importante conocer qué sí hago bien, pero también reconocer qué no me ha salido tan bien y más allá de decir, ay, no sé hacerlo, no supe qué de ese proceso, porque todo lo que nosotros realizamos tiene procesos, qué de ese proceso no fue o no estuvo al 100, qué puedo mejorar, qué puedo cambiar para entonces continuar hasta lograr lo que quiero. Siempre tenemos que reconocer lo que hago bien y más allá de ponerle la etiqueta bien o mal, las cosas que me salen con éxito y de todas esas cosas que realicé y que considero exitosas, en qué aspectos o qué elementos de ese proceso me fue más fácil realizarlo, qué sí puedo mejorar. Cuando hablamos de autoestima es importante que todo el tiempo estemos viendo sobre nosotros, todo el tiempo estemos con una mirada autocrítica, no criticona, es decir, que no lo veamos con tanta dureza de todas las habilidades que nosotros tenemos, cómo las ponemos en juego, cómo pueden estas mejorarse hasta llegar al éxito de algo. Ok, justo en eso, ¿qué pasa cuando uno está viendo más por los demás y a pesar de que él diga, oye, tengo una buena autoestima porque reconozco ciertos logros o algo, pero dice, es que me impide porque alguna persona cercana a mí, una decisión que pueda tomar, le pueda afectar, o todavía no sé poner límites, pero en ciertas cosas suelo tener como un criterio o una autoestima?
Aquí es también como muy importante, porque luego desde pequeños también nos enseñan a estarnos comparando. ¿Qué hacen los otros? Mucho con la construcción de nuestra autoestima es, fíjate cómo lo hizo fulanita o fulanito y te tienes que parecer a él o a ella. Entonces, es muy importante, como te mencionaba hace un momento, voltear a ver a mí. ¿Qué sí hago yo y qué me hace sentir cómodo con lo que yo hago? Respetar mis propios procesos. Sí ver a la otra persona y digo, algo que tiene esa otra persona me gusta, puedo modelarlo, modelarlo es como pudiera imitar esa situación, pero también respetar, yo no soy igual a la otra persona, por más que quiera mi cuerpo, mis acciones, mis actitudes, no soy una copia fiel del otro. Sí puedo tomar elementos, ponerlos en práctica, respetar mi proceso y entonces decir, bueno, a lo mejor voy paso a pasito, no voy al mismo tiempo, no voy a alcanzar lo mismo, pero también lo que yo haga, diga, sienta o piense es válido. Y ahí va mi propio proceso de construcción. Es muy importante para poner límites, aprender a respetarme, a respetar mi proceso. Ok, muchas gracias. Hablando de esto de poder como moldearte y hacer esto, ¿dónde está o cómo uno puede hacer una rutina diaria o alguna rutina semanal en el que no pueda caer en un círculo vicioso, en el que pueda estar aprendiendo de muchas maneras, tener como un hobby que le haga sentirse creativo, otro en el que experimente su inteligencia, en el que encuentre su paz mental? ¿Cómo está eso? Aquí es como bien importante eso que tú mencionaste, esa palabra maravillosa de experiencia. La vida se trata de eso, de que vayamos experimentando. Entonces, también tenemos que tener en claro que hay cosas que nos pide el exterior que tenemos que cumplir y aunque parezcan un tanto tediosas, también nos ayudan a construir ese concepto personal y nos ayudan a desarrollar de manera impresionante nuestras habilidades. Por ejemplo, si vas a la escuela en la mañana, el levantarte temprano, el cumplir con la tarea, el mantener aseado tu espacio, colaborar en casa, te están permitiendo desarrollar habilidades para ser un adulto funcional. Y esas rutinas también te van a permitir a ti mejorar tu autoconcepto, porque día a día construyes algo que es positivo para ti, para un correcto desempeño. Bueno, correcto en el sentido de sentirte bien. Ahora, ¿cómo puedo incorporar hobbies y demás? Tengo que arriesgarme a la práctica de algo. Si veo que están practicando un deporte y vamos, llámele voleibol, me meto y ni siquiera sé cómo tomar la bola, cómo aventarla, pues no va a ser de un ratito a otro. Experiméntalo, permítete cometer errores. Si quieres correr, quieres, no sé, pintar o algo, a la primera no va a salir. Todo es construir paso a pasito. Y esas pequeñas rutinas, esos pequeños elementos que le vamos agregando van a construir un hábito y los hábitos también nos ayudan a tener una autoestima sana. Si todo el tiempo creo que si no me sale a la primera, ya no me va a salir nunca, pues nos vamos a ir a pique porque entonces la idea que tengo de mí es no sirvo para nada. Cuando ni siquiera me he dado la oportunidad de practicar un poco más para ver hasta dónde soy capaz. Claro. Y en esta parte de tener buenos hábitos y ya tienes esta rutina, ¿qué pasa cuando tú ya tienes un tiempo, no sé, un mes, ya 6 meses, en el que te sientes cómodo en esta rutina y estás variando, estás aprendiendo a cometer errores? Cuando estás en los principios, ¿qué pasa cuando de repente te da como un para abajo? Entonces ya cuando tú te sentías bien, de repente vuelves a estar mal. O sea, ¿cómo uno puede salir de esta situación que a muchos les llega a pasar o puede pasar y tú no sabes ni cómo reaccionar porque es la primera vez que te pasa esto, cuando tú ya llevas un tiempo sintiéndote bien? De entrada, entender que es totalmente válido. Los seres humanos así somos, nuestras emociones todo el tiempo están en un balancín y suben y bajan porque también influyen las reacciones químicas, ¿sí? Entonces de repente nuestra dopamina puede estar en el cielo y al día siguiente puede estar a pique. Es muy importante reconocer que no estamos solos, somos seres sociales y siempre vamos a tener a una persona o más con quienes acudir, que no nos dé miedo acercarte a los papás, a los amigos, si es que con los papás no tienes esa cercanía, acercarte con los amigos y platicar qué me está sucediendo, qué está pasando.
esas voces externas también nos pueden ayudar para saber en qué momento pues podemos contar con otros como para ir mejorando cómo nos sentimos. También a veces escuchar al otro, a decirle, preguntarle, oye, ¿qué ves en mí? Que veas que algo está positivo, hoy no me siento bien, o mínimo quiero que alguien me escuche, ayuda mucho como para ayudar a salir de esos piquitos o esos bajones que pueden dar. Ok, muchas gracias. Para poder continuar con este tema, vamos a presentar el primer video, que es con el alumnado de Prepa 15. La autoestima es aquella visión en la cual nosotros nos vemos, es aquellos sentimientos y pensamientos que tenemos hacia nosotros mismos. Puede ser de una buena manera, de una mala manera en la cual nosotros nos veamos. Una mala autoestima podría ser muy malo para nosotros mismos, ya que no nos aceptamos tal y como somos, nos despreciamos mucho, pensamos en que nos hacemos comparaciones con tales personas, y es un sentimiento muy feo en el cual creo que debemos de mejorar las personas, porque todos debemos de aceptarnos tal y como somos y debemos de valorarnos a sí mismos, porque creo que cada persona tiene algo, tiene dones una persona en la cual pues es mejor persona. Para mí es muy importante tener autoestima, porque así nosotros nos conocemos mejor, nosotros nos conocemos a sí mismos de una buena manera y no aceptamos críticas hacia nosotros mismos, ya que creo que pues nosotros nos conocemos mejor. Vale, muchas gracias. Seguimos aquí en Sonidos de la 15 y yo quería preguntarles a ustedes, alumnos, compañeros de Prepa 15, si me podrían compartir su propia percepción de su propia autoestima. Cuéntenme un poco sobre eso. Pues en mi persona y en mi experiencia, claro, mis papás me han inculcado mucho el hablar sobre mí, sobre mi persona, cómo me siento. Desde chiquita me llevaron a psicólogos para ver cómo estaba, y la verdad, pues en los cambios que son como de la adolescencia sobre todo, siempre hay como un bajón de autoestima por los prejuicios y los estereotipos que uno mismo se pone o que pueden ponernos desde que somos pequeños. Entonces, sí es un tema difícil para mí, pero aún así, aunque ya esté mejor ahorita que antes, siempre va a ser un tema muy difícil para mí de tratar. Conmigo, desde a lo largo de mi vida, también mis padres, me han ido, preguntando si me siento bien, o siempre han estado muy atentos a mí para que no me desmotive siempre, ya que pues todavía sigo a lo largo de mi vida, pues con los cambios, de niñez a pubertad, de que despiertas más emociones o tienes más necesidad de hacer cosas, o ya, por ejemplo, te sientes repetido, siempre ir a la escuela, tarea, trabajos, y sientes de que ya sería todo. No sería todo, puedes hacer más cosas, y te sientes como en ese límite de que no puedo hacer más cosas hasta llegar a cierta edad, que en un punto sí llegué a creerlo, de que tengo que tener como cierta edad para, no sé, tocar un instrumento, que bueno, todavía no lo he hecho, pero sí, una idea, o también aprender un tema algo, tal vez complicado. Por ejemplo, yo que me gusta la computación, programas, de que va a ser muy difícil, no puedo, y obviamente no lo voy a aprender al momento, sí, va poco a poco, y también me he ido equivocando, por ejemplo, quemé una computadora y yo me sentí de que no, ¿qué voy a hacer? No, y ese tiempo era como tipo cuarentena, y pues sí o sí la ocupaba, y dije, ¿con quién le pido? No, celular pues podía, pero era muy, muy lento el que tenía antes, y mi tío supo esto, y gracias a él me prestó una compu, todavía la tengo, entonces se la regresó, y así me ayudó, aunque no era la más buena, aún así me ayudó y me motivó más, y saber de que por qué una es más rápida que otra, o cómo funcionan. Vale, muchas gracias. Principalmente me compartieron que sus familias son base para construir su autoestima. ¿Qué me pueden decir acerca de su círculo de amigos?
por ejemplo, que estos te pueden ilustrar más caminos, ver más puntos del mundo, por ejemplo, cómo es que estos socializan su forma de hablar o su forma de actuar en ciertas situaciones, por ejemplo, a veces que se nos vuela un balón o lo que sea, de que ya valió y no sé qué, y, pues, hay que buscar como varias rutas o soluciones. En mi caso, mis amigos, pues afortunadamente me tocaron ahorita muy buenas personas. Ellos me ayudan a construir más bien como la persona que soy ahorita, corregir actitudes y palabras, muchas cosas. Pero obviamente, pues en el transcurso de la vida de cualquier persona, siempre va a haber gente mala o gente, bueno, no en sí mala, pues, pero exacto, que no tiene como muy buenos aspectos que aportar. Entonces, uno mismo puede tomar como la influencia de esas personas para poder ser mejor o peor en alguna manera. ¿Y cómo afecta en la autoestima? Pues es en sí los círculos sociales, querer ser como el otro o querer ser lo que es otra persona. Eso afecta a tu autoestima porque en algún momento puedes llegar a no cumplirlo y te vas a sentir como no lo puedo lograr, no lo hice, ¿qué voy a hacer? ¿Quién soy? Y puedes llegar a ni siquiera saber qué quieres o qué eres. Vale, gracias. Bueno, principalmente me han dicho que a base de las personas que ustedes notan que se les aporta o que no les aporta, ¿ustedes creen que ustedes mismos se aportan? Es decir, ¿se autoconocen? ¿Si consideran que saben lo que es el autoconocimiento, se conocen y si es algo importante para construir una buena autoestima? Sí, porque cuando uno no se conoce a sí mismo, no sabe en sí qué es lo que uno quiere en el futuro. Entonces uno necesita conocerse, preguntarse, quererse sobre todo y saber qué es lo que yo quiero, qué es quién quiero ser y para qué quiero ser o hacerlo. Entonces, siento que sí es muy importante, pero es muy difícil porque a veces personas necesitan decírselo, vete, obsérvate, qué quieres, qué necesitas, porque si no, no lo hacen y ahí se estancan y no pueden como conocerse a sí mismos y buscar su autoestima y crecer como personas. Sí, también como, por ejemplo, una situación, conocer hasta dónde puedes llegar, de que sientes de que no puedo hacer esta actividad por tanto tiempo, por ejemplo, ser un cierto deporte, de que, por ejemplo, conocí a un grupo de amigos que, bueno, ya los conocía en primaria, pero ellos me presentaron a más personas y me invitaron, por ejemplo, a salir y yo, como mi zona de confort era, por ejemplo, jugar en línea o estar en casa, ya que yo no suelo salir mucho, la verdad, y ellos me enseñaron de que se puede hacer más cosas y poder salir y hacer cosas y yo dije, no, por ejemplo, no creo que pueda salir diario y me motivaron mis padres de que sí, puedes salir, nomás, obviamente, pues pedir permisos, no escaparse, claro. Y, por ejemplo, antes no podía hacer como tanto deporte porque no tenía tanta experiencia. Por ejemplo, ya nomás 10 minutos y ya todo cansado y ya tiempo iba mejorando eso y ya podía por lo menos durar más tiempo y ya una o 2 horas que era lo que jugábamos en el parque y luego nos íbamos a tomar algo, lo que sea. Vale, gracias. Hablando de eso de la convivencia, ¿creen que es importante tener una buena autoestima hacia ti y hacia una convivencia, un círculo de amigos? O sea, ¿creen que sea importante contar con una buena autoestima para convivir, con tu familia, con personas o para lograr cosas? Sí, claro, podemos tener buena autoestima ya que, por ejemplo, es una cosa sin energía o la motivación para hacer algo, no va a ser lo mismo que hacerlo que con la energía requerida. O sea, la autoestima alta para poder hacer algo, ya que si lo haces con una baja autoestima, no lo harás con motivación o no te puede salir bien ciertas cosas, simplemente te puede limitar con algo que puedes mejorar. Yo creo que sí, como es importante que se realice esto para poder como
Cuando uno tiene mala autoestima, es muy fácil como pegarle la mala actitud o como el mal momento a otra persona. Entonces, siento que sí necesita uno tener una autoestima bueno para ser lo mejor de nosotros y no lo peor de nosotros. A continuación escucharemos el comentario de un compañero de Prepa 15. Estás escuchando Sonidos de la 15. ¿Qué es para mí? Bueno, para mí la autoestima es la percepción de uno mismo, cómo te ves físicamente, emocionalmente y muchas cosas. Bueno, la autoestima es muy importante en la persona para mí, es muy importante, sí. Y también la autoestima es alta y baja, depende de la persona también, cómo se ve él. Bueno, en un adolescente creo que es muy importante cómo te han tratado tus papás, cómo te han hablado, para que tú tengas esa percepción de ti, esa autoestima. Entonces, para mí la autoestima es muy importante, es algo que se puede, podríamos decir que lo pueden romper usando palabras o acciones, pero creo que la autoestima siempre depende de uno mismo, de cómo te ves tú físicamente, emocionalmente, eso. Y para mí mi autoestima está bien, está alto, puede tener altas y bajas, pero creo que está ahorita en un nivel muy bueno, me gusta. Y bueno, también, te digo que depende de cómo uno se ve. La verdad yo me veo muy bien, emocionalmente también. Y bueno, eso es todo. Hola, ¿cómo están? Estamos retomando el tema de Sonidos de la 15 desde Cocone. Continuamos con este tema de la autoestima y justo con los videos, con un poco ya del contexto, con un poco de todo de los tres. Yo quiero hacer unas preguntas, algo para que como que podamos concluir con este tema un poquito como que más abiertos, más de todo. Y justo, o sea, hubo una parte en la que a mí se me quedó como súper grabado, en el que tú decías que esta parte como, a pesar de que tú tuviste como un psicólogo y todo, y tienes personas a tu alrededor que te aportaron y te hicieron de mucha ayuda, y que aún así es difícil porque por muchas cosas que han pasado, ya lo ves por redes sociales o lo que sea, ¿cómo creen, o sea, tanto ustedes como ahorita adolescentes y usted que está como tratando estos problemas, los ve a diario, con sus alumnos, con los terapeutas, como sea, ¿por qué es tan difícil como esto impacta tanto en las redes sociales justo en esta etapa y cómo esto empeoró tanto con la pandemia? ¿Por qué es más difícil ahora? Quien decide responder. Bueno, es que mira, creo que tenemos que tomar en cuenta, me gustó mucho lo que mencionaron tanto Alex como Flor, que hablan acerca de la importancia de conocerse a uno mismo. Creo que llega un momento en nuestra vida, dependiendo de la edad que vas teniendo, en que nos hacemos la pregunta de quién soy. Y dependiendo de la edad que tenemos, va la respuesta. Cuando somos pequeños, podemos jugar con la idea del superhéroe, con la idea de sentirme que lo voy a lograr absolutamente todo, y está muy bien. Cuando somos adolescentes, luego viene la parte de ese quién soy, es realmente soy quien soy, sí me gusta eso, lo que me dijeron en casa que era o que veían en mí, y ya no me siento tan cómodo o tan congruente con eso, hasta que llegas también como adulto a hacerte preguntas con si todo eso que has vivido y construido es lo único. Ahorita mencionaba algo Alejandro que decía, tengo ganas de aprender un instrumento, no lo sé aún, pero creo que tengo tiempo. También a los adultos nos pasa eso. Entonces, muchas veces cuando nos hacemos esa pregunta de quién soy, viene la parte de la comparación. Hace rato Flor mencionaba cómo en el exterior, especialmente en los medios de comunicación, todo el tiempo nos están saturando de estereotipos. Tienes que ser así para llamarte exitoso, para llamarte bueno, si tú cumples con esta etiqueta, es que ya la hiciste en la vida. Y aun cuando hagamos un mayor esfuerzo, si no lo logro, si no soy así, es común que me van a dar estos bajones, como los mencionaban hace ratito.
es común que diga, chin, si no cumplí con ese estereotipo, con esa etiqueta, pues nunca no voy a ser bueno, o no es cierto que soy bueno para algo porque no lo estoy cumpliendo. Entonces creo que la pregunta de quién soy, en esta idea de cómo puedo trabajar en mi autoestima y demás, es hacerle caso a mi cuerpo. ¿Qué me hace sentir cómodo? Las voces de los demás que me están criticando, que están haciendo referencia sobre mi cuerpo, sobre mis logros, sobre las actividades para las que soy buena, ¿me hacen sentir bien? Si no me hacen sentir bien, se vale que las cuestione. Aquí siempre es importante estarnos haciendo una pregunta. ¿Qué creo yo que pasó en la pandemia? Que como todo el tiempo estuvimos metidos en medios de comunicación, en redes sociales, dejamos de preguntarnos para consumir solamente ese contenido. Y entonces no nos permitía llegar a tener ese diálogo interno. O como hace ratito decía Alejandro, a veces estoy tan metido en la computadora, en el gaming y demás, que no me doy la oportunidad de convivir con otros fuera de ese contexto que me hagan darme cuenta de, hey, existe otro mundo, hay otras cosas, puedo escuchar a otros, puedo tener ese diálogo con el otro y un diálogo conmigo que me haga cuestionar si lo único y verdadero es eso que me están imponiendo desde afuera. Sí, también en ese contexto de que la pandemia, las redes sociales, de que simplemente me acuerdo que era puente cuando fue la pandemia, de que te veo el siguiente fin de semana, de hecho sí fue. Y de repente de la nada, pum, cuarentena, todos en casa y pues no sabíamos nada, primeras semanas, mucha gente se contagió ya que pues no sabíamos, y como era solamente estar en casa, mucha gente no sabía el uso de medios de comunicación, teléfono, internet, etcétera, y así. Y la gente se comunicaba y transmitía sus ideas, y como pues, redes sociales puede acceder todo el mundo, había literalmente de todo, y pensabas de que puedo ser así, o ¿qué hay de diferente? Puedo ser con esta idea que encontré en esta tal red social, foro, lo que sea. En internet se puede hallar de muchas ideas, tanto ya sean buenas, malas, o la verdad que no nos pueda servir para nada. Yo creo que fue como más una saturación de información, porque yo antes de la cuarentena era súper social, súper abierta, y nada más empezó la cuarentena y me cerré muchísimo, porque yo era una persona que me identificaba con las cosas físicas, y al momento de que todo fue en línea me destruyó completamente. Yo empecé a ser callada, no quería salir de mi casa, mis amigos me dejaron de hablar, entonces siento que tiene que ver mucho todo esto de la cuarentena, porque era mucho internet, y mucha gente aprovechó para hacer como una explosión emocional de ellos mismos sobre, no sé, TikTok, Instagram, Twitter, y se empezaron a hacer muchísimas polémicas, muchísimas discusiones, y fue como todos aprovecharon para zafarse de cualquier como atoramiento que tenían. Entonces uno viendo todo eso decía, yo me identifico o no me identifico, y mucha gente decía lo que sea. Entonces siento que ahí también influye entre los autoestimas, y que no es que algo que a mí me importa, me dijeron esto y me siento mal o me siento triste porque soy la única que piensa así, o yo pienso igual que los demás. Entonces tiene que ver igual con las influencias. Okay. Muchísimas gracias por las opiniones de todos, de la maestra y Flor, compañeros. Y a continuación vamos a continuar con otras preguntas a través del alumnado de Prepa 15. Mira, para mí la autoestima es una forma en la que nosotros nos podemos sentir mejor con nosotros mismos, haciendo las actividades que a nosotros nos gustan y nunca dejar que los malos pensamientos caigan en nosotros. Para mí, una forma de trabajar yo mi autoestima sería ir mejorando en lo que yo hago y no que los comentarios de las otras personas no me afecten. Igual para trabajar yo mi autoestima uso mucho ignorar los malos pensamientos y trabajar en lo que me gusta, sentirme bien, hacer actividades que me aporten y no me quiten. Para una persona que trabaje su autoestima le recomendaría que
que en primera se tenga una fe en sí mismos, que no le afecten los malos comentarios, que siempre va a haber. También le recomendaría que sienta confianza en sí mismo, que lo que le guste sabe que lo hace bien y que nada va a salir mal. Estás escuchando Sonidos de la 15. Vale, pues continuamos con Sonidos de la 15. Queríamos ver si nos podrían otorgar alguna conclusión personal acerca del tema, o si quieren hablar de algún tema que no hemos tocado y quieren que se hable de. Yo como conclusión tomaría que profundicemos en que no estamos solos, en que siempre va a haber gente a nuestro alrededor, ya sea cercana o no cercana, siempre va a haber alguien que nos escuche. Los problemas son muy difíciles de tratar solos y nosotros mismos nos podemos hundir en el mismo vaso. Entonces, siempre va a haber alguien que nos escuche, ya sea alguien profesional o un amigo, padres, etcétera. Yo opino que sí reflexionemos acerca de su autoestima, si estamos a gusto, y ver nuestro alrededor si no hay nada que a nosotros nos incomode o nos haga falta, y si estamos ya felices con una buena autoestima, seguir así y mejorar todo lo posible que se pueda. Y bueno, yo sí los invitaría como a que constantemente nos estemos preguntando quiénes somos, qué queremos, cómo nos hablamos a nosotros mismos, para ver si ese es un lenguaje de amor, si me ayuda a estar construyendo algo positivo o si me estoy criticando muy duramente. Que sepamos que en la vida no hay o todo negro o todo blanco, hay todo un abanico de posibilidades, tenemos muchas habilidades y hay que trabajar sobre ellas. Y que, como decían Alex y Flor, no estamos solos, somos buenos para muchas cosas, y que abracemos también quienes somos y aceptemos y mejoremos en función de ello. Gracias. Algo que me gustaría como para cerrar este tema sería que siento que hay que hablar un poquito más de, justo en este cambio que es de que me estoy conociendo y tengo esta etapa y luego tengo esta, que son como cosas de constante cambio. Siento que hay como mucho miedo en el que, oye, pero es que me gusta esto ahorita y no sé si en algún futuro como me pueda seguir gustando, o si de tanto gustar me lo puedo arruinar. No sé, creo que deberíamos hablar más de eso conforme a la autoestima, porque eso es lo que lleva como bien de la mano. Entonces siento que hay muchos de esos comentarios. Y justo ay, se me fue la palabra. De que los círculos sociales, de tú estar en constante deconstruimiento, de estar cuestionándote todo lo que pasa, de estar aprendiendo, de ver todo como experiencia. Siento que es un tema como muy bonito, en el que se debería como más implementar justo entre la secundaria más que nada y la prepa, que tienes como esa etapa como que bien dura, y ahorita más con lo de la pandemia justo, que pasaron muchas cosas, que algunos tuvimos mucho tiempo para conocernos, otros como que nos quitaron todo lo que teníamos y no sé, muchas cosas. Vale, les agradecemos que se hayan quedado hasta acá con nosotros. Yo soy Jimena Hernández, junto con mi compañera Carissa Gutiérrez. Nos despedimos y esto fue Sonidos de la 15 para Radio Cocone. Buen día. Esto fue Sonidos de la 15. Te esperamos en la siguiente emisión. Gracias.